I lamkaltu dal khat cang riatnak ka van rel ta lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Timote kuat nih dal khat caang sarihnak. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu ah khan tu tu khan an kan khahter. A ka bawmtu ah Daniel kha caan a um a si si ahcun Daniel dal nga chung ta kha a donghnak lei ah ka van peh ṭhan te lai. I a karlak ah ka duh le ka duh ning in Bible cacang kha ka van lak te hna la le ka van rel te hna la ti kha kan ka van in sawm hna. I Israel ram kan va kal tikah kan nu pakhat lebang nih cun Tiberias atu i Galilee tiah kan timi hrawnghrang kan va kal lebang ahcun Parku nu tiah kan ti i pi biak men amah cu si hmuhmi a si i mu vawlei hi kan lam khuachung ah kan i chok i vawlei hi a van lam ah a ke hi tete khin a ti khi tete khin khi tete khin a ti le Parku nu zia na ke ma ti cun na tuah ka ti le cun na kal ka ti le Monica nu ti le hawi ti le hi ka lamnak te hi Bawi Jesuh Khrih na a rak kalnak a rak lamnak a si hnga maw ka ti le lam zong in lam ngam sasai lo tein ka lam e a ka ti le ka nu lam ko lam ko cucu pei Jesuh Khrih a kan eh kan lam cu si cu ka ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan va kal tikah kan kal tik i Bible ca hi kan rak rel i a rel tikah a hrawnghrang in kan rel. Kan va kal tikah hin hi hmun i Jesuh Khrih hmanthlak kha piah ding tampi a um caah khan kan piah manh ti hna lo a si. A thi i a thaw i a voikhatnak bik Peter le a hawi le nga an va tlaih i nga an tlaihnak ah khan Bawipa nih khan Khrih nih Jesuh Khrih nih nga an tlaihmi kha a rak empiak hna kha aw. Kha a rak empiaknak hna hmun kha biakinn in an sak hei ti bantuk phun a phun phun kha va um dih. Macun mipa chungah khuachia thonglin thongruk kar bupi kan si tiah a ti i chuak tiah Jesuh Khrih nih nawl a pek i an chuak i macun vok kha vok chungah khan kan luhter ko Bawipa tiah ti le nawl a pek hna le vok run rualpi cu tlang par ah khan an tla ciammam le kha tinak pawl zong kha Galilee rili hi ti kan kal pa khan khi ka zawn khi a si an ti, khi ka zawn khi a si an ti, khi ka zawn khi a si tiah an kan sawh piak ciammam cu. Cu kan va zoh dih hnu i Bible kan rel tikah cun a nunning le a ṭhawnnak mual he ai dang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu chun ni tiang hi ṭha tein fimkawl peng a si. Pa Pathian nih aw kha ka neh vialte kha tu chun ni tiang a kengkawitu ding minung le a vengtu minung hi a rak i chiah peng hna. Cucaah cun kan biakmi Pathian hi tuanbia sawsawh kha a si lo. Mitthlam suaimi sawsawh kha a si lo. Tu chun ni tiang a ka neh nang hi a um peng. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Tial lomi thil hi a tam tuk. Pakhat nu a si lai lo an ti le an van zo le a si lengmang hmuh lengmang hmuh lengmang mi ah khan a cang zungzal. Ka nau le Jerusalem ah ka kal le Israel ram ah ka kal le cu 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 ka van ka zoh e tiah ka ti le ka nau nu pakhat nih a ka thawhmi cu udoi a ka ti le hawi ti le ya vawlei cung ah a um a ka ti cu. Na maw lo na maw lo ka ti. Vawlei a um lo a van le vawlei ka ram um la ka ti le keimah zong ka rak si ve ko cu. Bible ka rel tikah hin vawlei cung i a um lomi bantuk phun khin ka ruah cu. Van le vawlei karlak i a cangmi thil pawl mu Jesuh Khrih a chuahnak hrawnghrang hna cu tukhal nih ti hrawnghrang hna kha cu ka thluak nih a rak pha ti lo. Na mawh lo na mawh lo ka hei ti. Asinain belte tuchun ni tiangah kha ka neh nang kha va zoh khawh dih a si. Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum tikah khan na ti. Thiang Thlarau vawlei i a rak ṭum tikah khan khuaruahhar in mi 120 lakah khan cu Thiang Thlarau rianṭuannak Thiang Thlarau nih cun meizik lei meizik bantuk tete bantuk tete khan meizik a fut naw dih hna kha lamkaltu chungah khan kan hmuh. I atu nai ka van relmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Lamkaltu dal khat dal riatnak kha van i a kai lai te i a cahmi hna a si. Van i a kai lai te a cah hna lawng si loin kan Bawipa Jesuh Khrih hi vailam an tah i a thih lai ah hei ti ko usih. Khenchi a si lai ah Johan 14 15 16 na rel a si si ahcun 14 15 16 na rel a si ahcun thi lai rovuih bia timi bantuk hi in rel khawh a si. Zei ruang ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu Vailam i khen a si lai ah a zultu hna kha an philh sual lai tiah bia a beuh ta hna. Rovuih bia chimh ta hna. 14 15 16 cu Thiang Thlarau kong lawng te a chimh hna. Thiang Thlarau a rak rat tikah cuticun a si lai. Thiang Thlarau nih cun cuticun an cawnpiak hna lai. Ti kong kha Thiang Thlarau kong lawng te kha Baibal kan rel tikah 14 15 16 kan hmuh i 17 ahcun a zultu hna ca thla a cam na hmuh lai. A zultu hna thla a cam cam na hmuh lai. Zumtu hna ca tu chun i nangmah le keimah ca tiang hi Johan dal 17 ahcun thla a kan campiakmi kha kan hmuh lai. Cu dih khawh cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu thah dingin an tlaih i Rom ralkap nih vailam ah an khenh i a thi i a thawh ṭhan kha ah kan hmuh. Thih lai rovuih bia ah a zultu hna a chimhmi hna cu dal thum chungah Thiang Thlarau kong lawng te a chimh hna. Cu lawng a za maw ti cun a za lo. Zeidah a si rih ti cun Luka thawngṭha le lamkaltu hi ai tlaimi a si, a ṭialtu ai khat. Zei ruangah dah lamkaltu hi a dang te nan chiah ti si cun thawngṭha cauk pali kha artlang ten chiah an duh caah a si. I Luka thawngṭha na van pehzulh i lamkaltu na van kal a si si ahcun zeidah na hmuh lai ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan ah khan a tho ṭhan hrimhrim ko timi pal awk um lo hrimhrim in a zultu hna sin atu le atu in ai langh. Hallelujah! Hallelujah! Rawl tiang na chuan piak hna. Hallelujah! Bawipa Pathian a min thiang tang si ko seh. I cu lawng a za maw za hlah e a timi cu vahna a kai lai han rovuih bia a chiah ta hoi hna. Cucu cu lamkaltu dal khatnak na hmu lai cang thumnak ah a timi cu zeitindah a ti ti si cun a thih hnu a ti a thih hnu ni 40 chung an sinah voi tampi aa lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Hallelujah! Annih nih amah cu an hmuh i annih nih Pathian pen anih nih Pathian pennak kong kha a ruah hna. A tanglei ka van rel rih lai. Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna i Jerusalem hi khua hi chuahtak hlah u. Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Hallelujah. Johan nih cun tiin tipilnak an pek hna sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai tiah a ti. Cu dih khawh cun zeitindah a ti kha Jesuh Khrih nih atu nai ah Olive tlang lei khan a kalpi hna. Olive tlang lei ah a kaipi hna. Bia a cah ta hna kha Jerusalem hi nan chuahtak bak lai lo a ti. Zei ruangah ti cun ka pa nih an kamhmi hna Thiang Thlarau kan chimhmi hna kha a timi cu a thih hlan vailam an tah hlan Johan ah cun 14 15 16 Thiang Thlarau kong a chimhmi hna kha a chimmi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau nan cohlan lo tiang cu Jerusalem hi rak chuahtak hlah u a ti. Zeicah ti si ahcun a ti, a tanglei na van rel i van i a kai lai ah a timi cu zei ruangah ti kha pasarihnak ka van rel ṭhan lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, ka pa nih amah kha pariatnak ka van rel ko lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette ṭha nan si lai. Cu kan kamhmi hna Thiang Thlarau nan nun i nan co lawnglawng ah nannih cu ka tette ṭha nan si kho lai ti a timi hna si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan ah hin aw aho paoh tette ṭha si kan duh dih. Aho paoh dingfel in nung siu ti kan duh dih. Mah le mah nun i uk kho siu ti kan duh dih. Timote ahcun atu nai ah ka van chim cang kha. Timote nih cun zeitindah a ti ti si ahcun kha cu cu Thiang Thlarau nih cun cu Thiang Thlarau kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kamhmi nih cun a ti. Cu Thiang Thlarau nan nan co tikah cun kha cu ṭhawnnak le thil ti khawhnak le tette ṭha lawng si loin zeitindah kan a van chap ṭhan ti si ahcun ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah uk khawhnak in an khahter hna lai tiah a ti. Atu caan ah kan herh bikmi cu mah le mah uk khawh hi a si ko. Kan thinlung i uk khawh hi kan herh. Hallelujah. Kan ruahnak kan i uk khawh hi a herh. Kan tuahsernak kan i uk khawh hi a herh. Dinfelnak nun in kan hruai seh kan ti a si ahcun zeidah kan herh ti cun Thiang Thlarau kan herh. Thiang Thlarau lo in mah le mah i uk khawh a si lo. Ṭhawnnak in kan khat kho lo tinak pe a si cu. Tette ṭha kan si kho lo tinak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tuk. A zultu pawl hi Zoh hmanh u law kum thum le zeimawzat A zultu pawl nih Jesuh Khrih cu kum thum chung hei te ko a si an zulh i an zulh chungah an hmuhmi thil hi a tam tuk. Johan nih cun ṭial siseh law a tlum lai lo a ti. Van hi ca hi a tlum la lo ti hi ṭial cawk sa lai lo ti a ti kho. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a tuahmi vialte a chimmi vialte ṭial dih cikcek seh law ṭial dih cawk a si lai lo ti a ti. Cucaah cun chim duhmi cu zultu pawl nih hin an hmuhmi a tam tuk, an hngalhmi a tam tuk, an theihmi a tam tuk. Mithi a thawhter cathiang ah kan hmuh. Thinghmui an thiang cathiang ah kan hmuh. Lazaruh nili mithi pawl khi research na tuah si si ahcun an pungsan khi an umtuning khi Google ah research kan zoh a si ahcun zei an tuahmi an hmanthlak kan zoh ahcun day one, day two, day three, day four, day five ti pawl in an ṭhenmi nan hmuh la. One, two, three, four ahcun zeitluk in dah minung kan rawh ti si mithi hi kan mit tiang a pawt dih. Kan chungril a chuak dih. Nan zoh ngam lo cun va zoh hlah u. Ṭihnak a ngeimi cu mu. A zoh ngammi nih cun va zoh u. Zeitluk in dah minung kan pum a rawh kha si minung hmanthlak in mu nikhat ah cuticun um ni ah cuticun um nili ah cuticun um timi kha um dih. I cucaah cun Lazaru kha nili a si tikah khan a mit zong a pawt dih cang tinak a si. A chungril zong a rak kek dih cang tinak a si cu. Cutluk dirhmun i a dir cangmi, a kek dih cangmi, a pawt dih cangmi, dirhmun tiang i a dirmi Lazaru kha Jesuh Khrih nih a zultu hmaiah rak chuak. Hallelujah! Hallelujah! Cutluk i a thu a nammi cang hmanh cu a zultu hmaiah a thawhter. Mithi a thawhter. Kha a tam tuk thlichia a daihter nawl a pek an dai. Khuachia ṭhawl ti cungah a kal. An hmuhman bak ah Elijah le Moses nih no bia an rak ruah. Sikalo ma cu thil khuaruahhar phunphun an lakah a tuah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a theih tuk. Hi tluk in an lakah ka um le thil khuaruahhar ka tuah le thil ti khawhnak ṭhawnnak zong ka pek hna na tein ka caah tette ṭha an si la lo ti kha theih. A lung a dong maw dong nei seh hlah. A timi cu a poi lo. Thiang Thlarau an cung i a tlun tikah cun ka tette ṭhan si ko la ti si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu a theih tuk ruangah cun pei a timi hna cu cu Thiang Thlarau nan cungah ka pa sinin kan halpiak hna lai tiah ka ti. Kan kam ka pa nih an kammi hna nan sinah a rak ra lai ka timi kan run ka run thla laimi Khakha nan co lawnglawng ah hin pei Jerusalem khua le Samaria le Judea vawlei cung hmun cu kip an ka tette ṭha cu nan si khawh lai cu. Cu nan cohlan lo tiang cu ka tette ṭha nan si lai lo caah Jerusalem khua hi nan chuah tak lai lo. Jerusalem khua bak in cu Thiang Thlarau cu nan rak hngak lai tiah a ti. Hallelujah. Cucu cu a zultu pawl zong nih an an nunnak ah an i seh chih ve. A zultu pawl an ralchiat ning hi khuaruahhar a si. Bible rel ah hin pa pawl nan ralchia tuk. Cakei cakei ka ti kanmah lei ahcun inn chung vial ah nupi le hmai cung nan kan ti ciammam le ti awk ṭhalo in nan man te nan man kan ngirh cang ahcun aw a thir tein kan thir cu aw leng ahcun zei nem bam ram leng ahcun bia chim zong kan nu te ko te ko an ti len sawh cu an nu le kan nu te ko te ko an ti le Mirang pawl hmai ah kan van ṭhu ciammam le bawi pawl he bia kan van i ruah zung ah kan van kal inn vial ah cun cakei leng vial ah cun zeithla si kha chizo Monica pa nih chizo ati a cheu nih va hui an ti kui chi chiai te an mei te kan i thuh ciammam le nu pawl cu tiko tiko an ti le nu ve ko tiko tiko van ti cang ah cun thiam lo le thiam lo in kut le ke han holh ciammam cu Thi deng in an lawi bak in an pale nih capo saihnak an hman hoi ciammam na le thi bak hi kan ngam cucu bak cu kan si cu mu an ralchiat ning hi khuaruahhar cu ruangah cun nu le hna nu hi Bawipa nih an kan ser tikah hin sunglawi tuk in an kan ser hi Hallelujah kan thinlung put le kan ruahnak le kan tuahsernak zong hi pa he dang tein sermi kan si Amah belte tu cu bawmtu kan sinak zeitik hmanh i philh hlah usih. Bawmtu cu bawmtu a si. Kha bawmtu timi kha a sullam zong a um. Cu bawmtu timi khi ṭha tein a origin word khi kan zoh a si si ahcun Thiang Thlarau bawmtu i a van hmannak zawn te le nu pa caah Bawipa nih bawmtu an kan sernak hi ai khat ti si cu an kan cawnpiakmi ah nu hi zeitluk in dah kan ral a ṭhat timi ka van chim ta la tuzan cu ka van tenh ta ko lai i kan Bawipa Jesuh Khrih kha zoh hmanh u law. An tlaih i an tlaih zan ah cun a zultu vialte nih an zamtak viar. Peter nih zeitindah ti cu cun kan zamtak bak la lo ti a ti. Na thihnak ka thi ve la ti le ar voi voi thum a khuan hlan ah na ka hlawt lai ti kha. Zoh man u ti. Na ka hlawt lai ti a ti cu mu. Ka hlawt bak lai lo ti a ti natein a taktak ah a hlawt le ngui ngui thla kan dawh a ṭap ruangmang kha. Kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih lio ah khan khatluk i ṭi le phang in a zultu pawl nih an ṭhek tak dih lio ah ahodah a fuhtu a si? Ṭihnak zong nih kham khawh lomi, thinphannak zong nih kham khawh lomi, hallelujah. Hodah a si ti cun nu kan si kha, nu. Nu nih dawh an zuan hnawh kha. Hallelujah. Vailam an tah lio ah khan te a hram te ahodah a ṭhu? Johan kong khai chim rih hlah usih, unau si ko kha aw. Anih kong kha cu van chia ta rih usih. Ahodah a hram ah ṭhu? A zultu hna khan nu zong an i tel ve cu te. Ahodah a ṭhu? Khatluk i an hrem i vailam i an tah cuahmah i fak i a um lio khan a zultu ahohmanh an lang lo kha, an mui a de lo. Ahodah ṭihnak, phannak, ngaihchia le lungrethei le tuar i a um lio ah kan Bawipa Jesuh ke hram ah um ti cu nu kan si kha. A thi i ruahchan awk a um ti lo. Ruahchan awk a um ti lomi thlan an phum tikah khan a thlan a va ve i zimhui a va thutu kha hodah an si? Nu, nu, hallelujah. Ruahchan awk a um ti lomi Ruahchannak a um ti lomi a tho a thih zongah cucu a ka tuah piak la khakha a ka tuah piak la timi zeihmanh ruahchan awk um ti lomi a thi komi a ruak zimhui thui a kalmi pawl kha nu pei an si cu. Ka chim duhnak cu kan lung a sau ning, ṭih kan ngei lo ning, phan kan ngeih lo ning kha ka chim duhnak a si. Cucaah cun nu le hna nang le kei cu Bawipa nih bawmtu dingah an kan ser cu. Bawmtu timi hi kan dirhmun kan i theih hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah kan chungkhur khar a dam lai lo. Zeitik hmanh ah kan pasal nih an ṭhawng kho lai lo. Zeitik hmanh ah kan fale zong an ṭhawng kho lai lo. Kan pasal le an rian ṭuannak ah Bawipa nih a hman ding hnga tluk in le innchungkhur khar hlawh a tlin hnga ding tluk in nu nih kan dirhmun te kan dir lo i thlarau bia in kan bawmh hna lo i thlacamnak in Bawipa hram ah kan khup kan i bil lo si ahcun an dirhmun Bawipa nih a chiah ding tluk hna an um kho lai lo. Zei ruangah nang le kei cu bawmtu a Bawipa nih an kan chiahmi a si. A cung cuang ah a si hrimhrim lo. Uktu a si lo. Kan pasal le aho paoh mi nih upat hna seh ti kan duh dih. Monica pa man hi khuazei ma phun an chawnh cun ka duh bak lo. Zei ruangah ka va pei si cu upat dih hna seh ti ka duh. Cu ve bantuk cun amah zong keimah hi ka hawinu nih upat ve hna seh ti kha a ka duh ve. Cucu cu nu le va kan i pehtlaihnak ah zei bantuk te kan si zongah kan va hruh zongah kan va ngat zongah zeihmanh san kan va tlaih lo ah cucu cu upatnak cu a duh dih ciomi kan si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hawi pakhat ka nei i ka hawi pakhat cu ani kha phundang te si ve. Zeidah a tuah ti si ahcun inn kan len a hram a thok ahcun cucu van tuah ta kha kha van tuah ta ti kha si lengmang. Cucu van tuah ta kha van tuah ta si ti si. A hram a thok ahcun ka si a rem lo. Ah, um ko seh, um ko seh tiah kan ti kanmah tein kan i tuah ko la kan ti na te. A donghnak ahcun duhsah te deuh in rian a fial lengmang tikah khan a donghnak ahcun kanmah zong nih an inn kan kal tikah khan an pa kha rian fial awk khin kan hei hmuh ve cang. Cucu van kan tuah piak ta, kha kha van kan tuah piak ta. Nu le va cu Denmark ram Mirang ram ahcun thleidan a um lo. I Monica pa nih a rian a chim ve sual ahcun a poi tuk la. Chim duhnak cu nu rian kan ṭuan, pa rian kan ṭuan. Cucaah nu nang na rian, kei pa ka rian ti a um lo. Denmark ram ah rian kan ṭuan ve cio ah kan tha dit ve ci cio caah nu nih rawl kan chumh si cun pa zong nih inn a dawp ko. Pa nih inn a dawp ahcun nu kha inn tangah thil zong kan va thla ve ko. Cuticun rian kha kan i bawm. A cheu kan pa le siseh lo. Lai lei bantukin zeitluk i rian re theih zongah nu kha a bawm duh bak lo le cu ruang cun ramdang ah piahtana kan chuak zungzal. A ngaingai te ti si cun nupi le hi nangmah nih na upat le na dawt lo cun ahohmanh nih an kan upat la lo, an kan daw lai lo. Kan pasal le zong hi nu le hna kanmah nih kan upat hna lo le kan dawt hna lo cun zei na innpa nu nih cun na dawt hlei ṭung lai lo, aho nih dah a upat lai? Nangmah le keimah hmanh nih kan upat lo cun aho nih dah an upat lai? Va le zong si ko. Nangmah nih na nupi, nan nupi na kan dawt lo le upatnak na kan pek lo cun aho pasal le aho pa nih dah upatnak cu an kan pek lai, an kan dawt lai? Dawt sual cicia cun ṭih a nung tuk cang. Zei ka lo ma cu ṭih a nung tuk cangmi kha si cang kha kha lei ka cu um rih sehlaw ka chim duhnak cu pakhat le pakhat kan i dawt le kan i upatnak a biapit ning khi mu. I ka sia rem lo duhsah duhsah tete cun a donghnak ah cun zeidah kan kan phak ti si cun Khrihfabu zong a herh hai poah an nu kan chimh cang an pa kan chim ti lo. Cu tikah a donghnak ah a timi cu kan pa hi bantuk ṭukṭak i tuah lo ding lawngah rian fial ding lawngah nan nan duh. Upa hawi zong ah ṭhu ve seh ca upat ve u ca nan duh paoh in rian nan fial chumhchuannak le bantuk paoh lawngah nan hman ti kha a si cang. Cu tiki ka thinlung mi te cu ka maw ah nangmah pei nai palh cu ka ti. Nangmah nih na innchung te khan rak upat law rak fial ve hlah law a leng zong hin kan kan fial ngam ve la lo ka ti. Nangmah nih a inn na inn chung te khan rak upat rak upat ve tuah law kanmah cio zong nih kan upat ve ko la tiah ka ti. Chim duhnak cu nu cu va le a bawmtu kan si. An cungah duh paoh in a dawh zong ai dawh lo, a rem zong ai rem fawn lo. I kan nih Laitlang ah cun kha dirhmun cu kan pha lai ti cun ka ruat lo. A lenglang pi cun kan pha lai lo natein a chunglei zong in a pha khomi kan si. Chunglei hi dawh ṭih a nung tuk cu. Lenglang i khuazei ma phun te um ṭang i a chung i hri a doktu si kha hiti thuitu si kha ṭih a nung tuk. Zei ruangah pa le dirhmun timi te kha um ve ko. Nu le kan dirhmun timi te kha um ve ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dr. Malis Munro nih a ṭialmi cu zeitindah a ti ti cu nu cu bawmtu kan si lawng salon pawitu kan si a ti. Nu cu nau in kan nei a ti. Zei ruangah dah pa khi nau in an nei hnga lo ti khi a ruak nan thei maw ti. Nu cu pawitu kan si a ti. Kan pawi hna hi zei ruangah ti cun taksa lei ah kan fale kan pawi hna lawng salon thlarau hrimhrim zong ah hin kan fale hi kan pawi hna ti. Thlarau hrimhrim zong fale pawitu le thlarau hrimhrim in a cheu cu kan pasal le a pawitu kan si ti. Cu ve bantuk cun pa zong hi pawitu nan si ve ti. Zei in thlarau ah pawitu nan si. Amah belte cu nu kong a ṭialmi si caah nu pawitu kan sinak kha si. Cu ruangah cun nu hi khuaruahhar a si. Thla kan cam deuh khunmi zong hi kan cam deuh ding hrimhrim a si ko. Pa nakin kan mitthli a tlak deuhmi zong kan mitthli a tlak deuh ding hrimhrim a si. Zei ruangah Bawipa nih a rak kan ser hrimhrim an bawmtu dingin an kan ser caah a si. Cu bawmtu timi cu kan nih nan nih ram hi kan ram ahcun a van a van har ngaingai bawmtu timi kong he van i fiannak ding caah. Denmark ram ah a fiang ngaimi cu zeidah si ti cun tar tar zohnak inn kan nei. Kan nih kan tar zohnak inn pawl cu special bak si. An dirhmun in kan rawl kan pek hna, kan ei hna, an thil kan thlen hna, an zun vialte kan thlen hna, an ek vialte kan thlen dih hna. Cucu cu Denmark ram ah tampi kan nu le hna kan fale tete hna zong rian a ṭuanmi an um. I sizung kan i tik zongah khin bawmh kan herh si cun hri te kan dawh. Bawipa nih kan nunnak ah a ka cawnpiak. Bawmtu, Thiang Thlarau bawmtu timi le nu le bawmtu timi kha ka nunnak ah voikhat cu Bawipa nih a ka cawnpiak i cawnpiak deh bawmtu timi a sullam khi Bawipa nih a ka hrilhfiah. Cu hrilhfiahnak cun cu kan nu le pawl tarzohnak i a ṭuanmi macun si sayama nurse pawl khi mah khi khi kan nunnak ah hrilhfiahnak a um. Kan it i sizung ah hri a senmi khi kan dawh i kan daw le cangka te nurse pawl kha vir an rak choi. Zeidah kan in bawmh lai ti le ka fa zan a ṭap tuk, ka fa ka lak piak dai te i ka duh kan ti le kan fale kan nau kan neih hna, nau neih ka khi mu zan hnih zan thum khi kan fale khi an lak le an man i zan khuadei an um hna le kan ni nih kan it le an hnukhal paoh ah kan sin an rak ratpi le kan hnu kan din hna le kan pek ṭhan hna le cuticun kan it. Bawmtu ka tha kai din din dai te ka ih khawhnak hnga ding caah nurse pawl an rak ral an rak ka bawmh mu. Macun tar pawl zong an zun an ek thlen a hauh tikah khan zeithla an tuah ti si cun hri te kha dawh a si ko. Bawmtu kan auh hna. Hri an van dawh le an rak ti le zeidah a si ti cun zun thlen ka duh cang, kholh ka duh cang ti si, thil puan thlen ka duh cang ti si le bawmtu nih khan an rak ran an thlen dih cikcek hna, an kholh dih cikcek hna le cuticun thianghlim tein an tuah hna. Zei ruangah kanmah tein kan i tuah khawh lo ruangah bawmtu kan herh a si. Hallelujah! Hallelujah! Cucu cu Bawipa nih kan nunnak ah a kan hrilhfiah. Thiang Thlarau cu bawmtu a sinak kha kanmah tein kan i tuah khawh lomi vialte a kan bawmtu a sinak kha a si. Hallelujah! Hallelujah! Cu ve bantuk cun nu le hna zong hi kan pasal le caah bawmtu ti an kan chiahnak hi a zeidang ah a si lo. A zudin sai ah khan va bawm ti kha si lo. Thil ṭhalo tuahnak khan va ṭanpi va bawm ti kha si lo. Pathian bia in hrin na sinak hnga hallelujah fanu fapa hna nih Pathian bia in hrin nan sinak hnga nannih cu bawmtu nan si tiah an kan ti. Zei ruangah ṭih kan ngei lo? Zei ruangah thinphan kan ngei lo? Atu ah hin Monica pa zong ka timi cu atu ah hin cuka cun na fanu cu ti cun a um e na fapa cu ti cun a um e ti siseh law nu cu kan panhat zong kan i den manh ti lai lo. Vir kan choi la le kan tli cang la. Cu ahcun kan pa le cu zeithlan tuak la kha khan a pawngkam ah misual mi ṭhalo hna an um sual la maw? An ti la le tli loin a zei khat an van khang ta la. An van khang ta la, an van khan kar lakin kan kal la ti khoi kan nu te te an i a tli cang ti si cang. Ka chim duhnak cu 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 thinlung le cu ziaza cun Bawipa nih rak sermi nu kan si. Hallelujah. Cu ruangah cun aw a biapi tuk. Thlacam nun kan nei hi a biapi tuk. Thlacamnak in kan fale hi kan pawi hna biapi tuk. Thlacamnak in kan pasal le nun hi kan pawi hi a biapi tuk. Hallelujah. Thlacamnak in kan ram kan Khrihfabu kan pawi hna hi a biapi tuk. Bawipa nih kan nunnak ah bia cawnpiaknak a ka pekmi cu nau cu nan pawi ce cu a ṭung lo ti. Nau timi cu nan hrin caan a um e. Cu ve bantuk cun thlarau ah hin nan fale nan pawi tik hna nan hrin caan a um a ti. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau ah hin nan pasal le nan pawi tik hna nan hrin caan a um tiah a ti. Cu hrin caan cu lunglawm tein hngak ko ti si. Khrihfabu pakhat ah minung thong nga reng lo chairman pa nih article pakhat a ṭialmi um Mirang ram ah mu US ah a ṭialmi a um i cu article pakhat cu ka rel i voikhat cu a ti zaangfahnak tein ti kha tai lawm. Voikhat cu tiah a tim. Khrih chung nuva hna an um i an pa hi zu a ding tuk le khuaruahhar bak in zu a ding ti. A zu din tuk ning zu din zong ah hin ṭha te din lo ko. Voikhat cu a zu din hawi pahnih he khan zei kan ti la khi nupi ṭhat an vai zuam ti si. Nupi ṭhat an vai zuam i keimah ka nupi a ṭha deuh kei cu zeitluk i zu ka din zong ah ka nupi nih zeitin hmanh a ka ti lo ti si. Pakhat nih keimah a ṭha deuh ti pakhat nih keimah a ṭha deuh ti an hawipa pakhat te cu pakhat hmanh a holh lo dai tein a um a ti. Ka kawi ziah nang na holh lo an ti le ah kei cu a chimnak in nanmah rak rau la lattu in rak zoh u a ti hna. A ṭhat le ṭhat lo rak rau la lattu in rak zoh u ti a ti hna le zeitluk i zu ka din zong ah zeitin hmanh a ka ti lo a ka si lo ka herhmi tangka a ka pek ko e ṭha tein a ka on ko e timi pawl cu dai tein rak rau u ti a ti hna le ngam dok ngam dok lo khin e an ti le a hawi le pahnih nih cun an zulh ti an zulh le an kal le an innka an van phak khan innka kha phung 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 ka dawt sorry phung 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 innka kha van cumh thluahmah ti a hawi le pahnih kha an thin a phang pa le hlei zong kai ngam huaha lo khan pakhat khat a si ahcun kan tli la ti phun khan ready bak in hiti bak in tlik ding pungsan khan innka cu an bawh ti a hawi le pahnih nih cun innka cu van kik phung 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 van ti ong ti lo phung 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 van ti ṭhan a donghnak khan inn cung i ting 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 ti ṭum thawng van thei le aw theimi cu ka dawt ka dawt ka ra lio ti van ka dawt innka cu van don aya ka dawt na fale pei atu nai te kha an van i ṭhang ta le ka van zoh karlak te hna khan nan rak lawi si le rang ten ka rak ṭung manh lo si e ka ngaithiam lo ka dawt na hong lawi cang ma rak lut rak lut e na hawi le zong ma na van i ratpi hna ti oh ka hawi le zong kai ratpi hna ti a hawi le pahnih an lau pah cang an ṭih pah cang an nupi an zoh ah khan inn chung lei in meithal he fung he lam a rak chuah la ti na lakah ka dawt a van ti kha cun an lau tuk cang ti inn chung cun rak ṭhu rak ṭhu ti inn chung ah cun ṭhutnak cu pek hna la ṭhut ter hna an pa nih ti mi cu rawl kan ei rih lo rian rannak an rawl rak kan tuah piak ti si ka dawt tuzan i nangmah lawng na rak lawi rua la tin pei ka rua le na hawi le ca rawl ka chuan lo cu ti nangmah ca te lawng ka chuanmi a si le cucaah cun zaangfahnak ten rak ka hngak ta ula a rianrannak in rawl ka va chuang ta la ti a rianrannak in coka cun a va thli rawl a van chuang a van chuang van chuang van chuang zok le rawl cu a ser a ser le innpi le cun van kal ka dawt na hawi le cun van ra u law rawl rak ei cang u tiah ti a van auh hna cu a van zoh a hawi le pahnih zan um ti lo an pa lawng cu um cang an pa timi cu ka dawt khoi na hawi le te tiah ti le kan nu an lawi ti Ziah rawl ka chuan ma tlai tuk an ka hngah suk an ka hngah khawh lo zei ruang dah an ka lo an an, an ka lawi tak e tiah ti le asilo kan nu tuzan hi nupi ṭhat kan i zuam ti kan nu tuzan hi nupi ṭhat kan i zuam le kei ka nupi ca ṭha tuk a ṭha tuk an ti lengmang le kei cu ka chim huam lo rak rau le rak zoh ka ti le na rak ṭha tuk tak le an in ṭih tuk le an lawi ti an in ṭih tuk le an lawi zei ruangah tiah ti an nu kha hal cang zei ruangah dah hi tluk hin na ka dawt na ṭhat hi tluk hin zu ka ding sa ka ei ka duh ti paoh in ka um ko Sina belte zei ruang hi tluk hin na ka dawt lungsau te na ka zohkhenh peng. Kan nu na ka chim kho hnga maw tiah a ti le. An nu nih a timi cu kan pa ka dawt zei ruangah ti ahcun minung cu kan nung zungzal la lo ti kan thi la ti kan thi caan a chuak la le kan thi la le kei cu zungzal in thi a um ti lomi vancung ram ah Jesuh Khrih ah ṭahnak zong um ti lomi harnak zong a um ti lomi thihnak zong um ti lomi a zungzal in lunglawmhnak lawmhnak in a khatmi Khrih sinah kei cu van ah ka kai la ti. Asina belte in nang cu a ti na thi la le hrengmun ah helmei ah na tla la ti. Le helmei na tla le kha helmei kha zungzal a sil a dong ti lo ti. Le cu ca cun helmei a tla ning na si le na nun chung te tal hi nuam tein um ko ka ti le kan zoh ti. An pa nih a timi cu ka daw. Nun chung cu chim vai Chikkhat cu chim lah zungzal hmanh in nangmah he ṭhen cu ka duh lo ti. Zungzal in nangmah he ṭhen cu ka duh lo. Nangmah na sinah zungzal in Khrih he na sinah zungzal in ka um khawh ve nak hnga ding caah zeidah ka tuah la a ti. An nu nih hallelujah atu bak hi pei Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh cang hi ti. Ka caan ṭha se ti le an pa cu cu zan ah cun thawngṭha a chim a chim a chim le a piang thar. Hallelujah Bawi Khrih he an i tong. A nunzia kha an pa nih hi bantuk nu hi khoika dah ka hmuh ti la ti. Vawlei zong ah an um ti la lo, vawlei cung zong ah nangmah nu cu kan ṭhen siang lo le van zong ah kan ṭhen siang lo ti. Nangmah he zungzal um ka duh ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk pa cu a ti atu ahcun keimah hi ka si le Khrihfabu Mirang ram ah minung thong nga reng lo hruaitu chairman kan ti ko lai cu upa ah kei ka cang. Cucu cu zei ruangah ti si cun kan nu le hna nan thlacamnak le nan aunak aw a si. Nan lungsaunak a si. Thlacamnak in nan kan pawi tikah hrin caan a um zungzal ti a ti. Hallelujah kut bengnak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun atu zan caan ah hin mu pumpak cio kan nunnak ah hin zeidah kan herh? Cu dirhmun ah cun kan dir khawhnak hnga le cu bantukin tette ṭha mi nih nun cawn duhnak mi nih kan nun zoh in Pathian zungzal nunnak ram luh duh venak an neih khawhnak hnga ding cu zeidah atu caan ah nu lawng si lo pa le kan zaten fale vialte kan herh ti si ahcun Thiang Thlarau kan herh. Hallelujah! Hallelujah! Cu Thiang Thlarau lo in lungsau khawh si lo. Cu Thiang Thlarau lo in dawtnak ngeih khawh si lo. Cu Thiang Thlarau lo in in khawhnak ngeih khawh si lo. Hallelujah! Hallelujah! Cu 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 Jesuh Khrih nih a thei tuk. A zultu hna zong nih khan an hlawt cu te. An ṭih khuaruahhar a si. An ṭih tuk le an zaam tak dih. An i ṭhek dih. Van a kai tak nu a thi i a thaw ṭhan zong an thei ko natein an ṭih le an i thup ṭhiamṭhiam kha. Asina belte in Pentecost ni ah Thiang Thlarau an lak i a rak tlun i cu Thiang Thlarau he an i ton i an co tikah cun outpouring spirit timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung i a rak tlun tikah cun anmah an si ti lo. Hallelujah! An zia ai dang dih cikcek. An lu le an khup an thal vialte ai let dih cikcek. Zeitindah si lamkaltu dal li na rel a si si ahcun Peter le Johan cu hi Jesuh Khrih kong hin nan chim ti lai lo ti an ti hna. Hi kong hin nan chim ti lai lo. Nan chim ahcun hi nak fak in council upa mai an timi hna cu kan in hrem hna lai. Ṭhalo in kan in tuah hna lai an ti le an timi cu nan duh le nan duh ning te paoh in kan tuah ko an ti. Kan mit nih kan hmu i kan kut nih kan tong ko mi cu a dik ko mi cu chim lo in kan um kho lo an ti. Hallelujah! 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 Zia Peter hna sinum nih nangmah cu Jesuh Khrih a zultu na si tiah nangmah cu anih lakah kan hmuh ko na aw cawi hi tiah a ti hmanh ah ka thei lo ka si lo a ti le ai thup ko lo ma kha. Sinum hmai man ai thup ko lo maw? Ralkap hmai ah khan ai thup ko lo maw? Asina belte council upa hmai a rak dir tikah khan zei ruangah thla ṭih lo in sinum hmai man ah ṭihnak in a khatmi, thinphannak in a khatmi, Bawi Jesuh Khrih zong a zaam takmi, zeitete in dah kha vialte council upa hmai ah khan ralṭha tein bia an chim. Council upa hmanh an khuaruah a har tuk. An ralṭhat ning an zoh tik hna an khuaruah a har tuk ti. Zeitete in mah hi ralṭhatnak an co hnga ti si cu. An khuaruah a har tuk. Zei ruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak an nunnak an co caah a si ko. Cu Thiang Thlarau he cun an nunnak an i ton caah a si ko. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun nang le kei tette ṭha timi zumtlak nun in nifatin te kan nunnak ah kan rianṭuannak ah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah cu Thiang Thlarau cu kan herh. Cu Thiang Thlarau cu zeidah a si ti si ahcun cu Thiang Thlarau cu nang le kei caah bawmtu a si ti. Kha bawmtu kong ka chim cang. Kha bawmtu a si. Johan 14 16 ah cun an kan bawmh i zungzal in an kan umpi e a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau nih cun zeidah an kan tuahpiak ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau nih cun kan sualnak kha an kan theihter. Sual kha sual a si ti an kan cawnpiak. Bible ca tam tuk caah ka, ka cawnpiak nain ka tuahmi Bible ca tam tuk ah ka chim ti lai lo. Johan 16 pariat ah cun kan sual an kan hngalhter ti a ti cu. Cucaah cun na sual timi kan sualnak hi hngalhter khawhnak hnga ding caah hin Thiang Thlarau Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng lawnglawng in a si. Na sual timi hi mah tein i hngalh khawh a si lo. Bawipa Thiang Thlarau nih kan sualnak an kan hngalhter lawnglawng ah misual kan si kan i hngal kho. Hallelujah. Cu ruangah cun kan sual ti kan i hngalh khawhnak ding hrimhrim zongah Thiang Thlarau hi atu caan ah kan herh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cu Thiang Thlarau cu zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun Johan Johan 16 ka van rel lai. Atu nai pasarih ta kha pasarih pariat ta kha ka van rel ta lai. Sihmanhsehlaw biatak kan chim na 16 pasarih pariatnak. Ka kal hi nan caah ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cun nan sinah ka ratter lai. An tlaih peng Jesuh Khrih kha. An ngaih a chia kan kal tak hna la ti a ti kha. A ti tikah a timi cu nan ngaihchia hlah seh a ti. Keimah ka um ahcun bawmtu Thiang Thlarau kan kamhmi hna ka pa sinah kan halpiak hna nan sinah ka run thlah lai ka timi kha nan sinah ra kho lai lo a ti. Zei ruangah ti a si cun cu Thiang Thlarau a rak rat tikah cun a ti pariatnak ah a rat tikah cun vawlei cung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia an kan ceih lai ti an ruah ning an i palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Hallelujah! Zeitindah a tanglei ah a van ti ṭhan hlei thumnak ah? Hleihnihnak in tampi chim awk kan nei ko rih hna. Sihmanhsehlaw atu ahcun nan i cinken khawh cawk ding a si lo. Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah khan biatak chungah cun an luhpi hna lai i keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theimi le a ra lai dingmi thil kong tu kha an chimh hna lai. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan an chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh Khrih an kan cawnpiakmi vialte hi kan chimmi hna nan i cinken kho dih lai lo tiah a ti. Cu kan chimmi vialte hna hi cu Thiang Thlarau nih cun an chim ṭhan dih hna lai ti si. Cucaah cun Thiang Thlarau cu zeithla si? Kan caah cawnpiaktu ṭha a si. Hallelujah! Sual hi sual a si an kan cawnpiak le Pathian nih a duhmi hi hi thil a si ti a kan cawnpiaktu cu Bawipa Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun 25 nak hlei hleili 26 nak sihmanhsehlaw ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai tiah a ti. Pathian bia kan pemh khawh nakhnga ding caah kan nunnak i an kan cawnpiaktu ṭha bik hi Bawipa Thiang Thlarau a si. Hallelujah. A si ne cun atu kan chan hi zei chan dah a si ne Thiang Thlarau in Bawipa nih a Thiang Thlarau in pei an kan umpi hi. Cucaah cun kan nunnak ah cu Thiang Thlarau he cun kan i hawikomh awk a si ko lo maw? Cawnpiaktu a ti cu te, lam hmuhsaktu ti a ti cu. Biathlam chungah cun Thlarau nih a chimmi kha hna a ngeimi paoh nih hngal ko u a kan ti. Hallelujah! Cucun Filipi dal hnih caang khatnak chungah cun zeitindah ti ti cun Thiang Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw an kan ti. Cu ruangah cun atu zan caan in Thiang Thlarau he pa le hna, nu le hna, fa le hna hawikomhnak na ngei maw? Thiang Thlarau hi hawikomh khawh a si tinak a si. Hawikomh khawh a si, chawnh khawh a si, a kan cawnpiaktu ṭha a si. Cu ruangah cun Thiang Thlarau cu a mui kan hmu kho lo na tein kan lakah hin a cawl a cang tinak a si cu te. A mui kan hmu kho lo na tein an kan cawnpiak tinak he a si cu. A si ne a si ahcun cu Thiang Thlarau cu khoika dah a um ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cu Thiang Thlarau cu cutluk i a kan cawnpiaktu, kan ca cawnpiaktu ṭha, zungzal in a nungmi kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih tette ṭha na si khawh nakhnga ding ca vawlei cung hmun zakip ah ka tette ṭha na si khawh nakhnga ding ca cu Thiang Thlarau cu na herh ti an kan timi cu Thiang Thlarau cu khuazei khoika dah a um timi kha ruah lo awk a ṭha lo. Hallelujah! Hallelujah! Khoika dah a um ti si ahcun a ti. Salm 139 pasarih ahcun na thlarau sinin khuazei ah dah ka zaam khawh lai? Na hmaika in khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Khuazei ka hmun paoh an um ti a ti kha. Rili tone ka kal la ka ti zong a thuhnak bik rili ta tin hen Bawipa nangmah cu na rak um a ti. A mui biknak timi zong hi na caah chun ceu bantuk a si ti. Cucaah cun Thiang Thlarau cu vawlei ah hin a khat. Hallelujah! Jesuh Khrih vawlei ah rak ṭum ah khan amah te lawng Jerusalem ah khan va kal i va ton a herh. Va ton a hau hnga. Sina belte Thiang Thlarau cu van le vawlei hi ka khat dih lo maw tiah pei Cathiang ah an kan cawnpiak kha. Cucaah cun Thiang Thlarau cu khuazei hmun poah ah um tinak a si. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau cu tluk in cawnpiaktu ṭha zohhmanh u. Voikhat cu kanmah ram ah khin kan fale tete Thiang Thlarau revival kan van co ciammam le an timi hna cu an kal sual ti an ti cang. Khi zohhmanh u an kal sual khi khi ngak khi ngakchia pawl khi khi hihi pei Laitlang ah kan ti lengmang mi kal sual tiah kan ti lengmang mi thlarau cu si cu an ti. Ka nau le kan kal sual lo biatak nih an kan hruai. Hallelujah. Ka fale kan kal sual lo biatak nih an kan hruai la. Cucaah cun biatak nih an kan hruai ko. Bawipa Thiang Thlarau nih an kan hruai ko timi hi na nunzia hrimhrim in na theitlai in na innpa chakthlang na nu na pa na u na nau Khrihfabu nih hmu hna seh ka ti. Keimah zong hi ka hmu ve hna seh ka ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An ti ve mi cu Bawipa Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah ai palh bal lo i ai palhmi cu minung kan si a kan hruai ko timi hi rak kan hmu ve hna seh ti si. A thawi i thla an cam lo zongah kan cam ko lai. Hawi nih an thangṭhat duh lo zongah kan thangṭhat ko lai. Hawi nih an kaltak zongah kan hlaw bal lai lo kan zulh ko lai. Hallelujah. Zohhmanh Bawipa Thiang Thlarau nih fanu fapa hna nun a cawnpiak ahcun aw pasal le hna nun a cawnpiak i nupi le hna nun a cawnpiak ahcun nangmah le keimah nih cawnpiaknak a hau ti lo. Cawnpiaktu ṭhabik saya si Thiang Thlarau cu. Hallelujah. Dinnak ram ah a hruai thluahmah hna. Zuamnak nun ah a hruai thluahmah hna. Zumh awk tlakmi si nun an kan hruai. Cu hlan ahcun aw khi lih tlawmpal te zong hi a poi ah ka ruat lo. Normal lah ka ruat. Rian ka ṭuan i holhlet ka si caah inn in motor ka mong i ka chuah bak in ka lawi tiang khi inn ka phak tiang khi ka datsi man vialte an ka pek dih. Ka motor mong man na zi an ka pek dih. Ka holh le man na zi an ka pek dih. Ka pu le hi an ka dawt tuk i fa bantukin an ka zoh i sianginn kan kai chung zong kan herh le kan herh ning hin ka ruah lo pin an ka o le tangka hna thong hra nan ka ṭhenh. Na siang kainak na fale thil va cawk piak an ka ti. Inn kan i ṭhial la deposit kan herh kanmah tangka thong 20 le thong riat kan herh. Zeihmanh na lungre i theihter hlah. Kanmah nih na inn deposit kan in chiah piak la kal ko khika hmun na um ahcun holh hna na pocket money na herh tikah holh hna na let pah te la an ka ti. Kha bantuk mi dawtu tete kha Bawipa dawtnak thawng ramdang a ummi kan nei tawn. Cu zong cu Pathian thluachuah si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Motor ka mong i motor ka mong tikah hin ke kilometer hi thlakhat ah thong thum te na thong thum le zanga te na ka mong i zeitindah ka mong ti se cun ka kal la ka fa le mucu ka thlah hna mucu ka thlah na la rian ah ka kal la ka hong lawi le ka hawi le pawl ka leng pa na dawr hna ka van kai pa ka fa le na ka van la pa ka van vak vai pa le inn ka phak tiang kha ka KM kha nikhat ah cuzat ka mong ka ti. Ka rian lawng kha an ka pekmi a si. Ka umkalnak kha private kha an ka pekmi si lo. Natein lih ah ka ruat lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nun hruai hlan cu lih ah ruah si lo. Hallelujah. Hallelujah. Lam ding biatak hmuhsaktu Bawipa Thiang Thlarau a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah biatak tein rian a van ṭuan cang cu ka ṭial la ka ti hmanh a ka nan lu hmanh ka ṭih cang. Cu hlan ah thlakhat ah thong thum le zanga thong li hna ka pekmi kha ka umkalnak le ai khat peng fawn le ka van ṭial le thong thum le za thum hna a tla. Thong thum le zali hna a tla. Chim duhmi cu thlakhat ah hin KM hi kilometer 500 deng ka fir tawn tinak si. 300 hna ka fir tawn tinak si. An thei maw? Thei tuk kan nih cu ko computer Google chan sila crack kan ti le meng zohnak in cu la cu kar meng cu zata la atu ah pian ai thei dih cikcek na ten ka pu le nih ka khat hmanh an ka ti lo. Ka van submit ka ka hei pek hna cu thlakhat ah thlakhat le thlakhat a vai dan ning hi an zoh hin an nih chuak lai e hi nu hi a lungfim cang hi te an ka ti la ka ti a lungfim cang hi te an ka ti la cuti cun dawh lih le hrokhrawl rumro in an tangka kha zeitluk in thlakai miak la keimah pumpak ka lennak tiang zong zeitluk in thlakai miak la ti nun lawng tein ka kal thiang thlarau ṭhawnnak thiang thiang thlarau baptisma co hnu cu a ngah ti lo ka ṭial la tin ka ṭih cang Hallelujah. Thil fate tiang khi zumh awk tlakmi si nun ah Thiang Thlarau nih an kan hruai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siavan Nuai Sum kan Khrihfabu ah kan rak sawm i Bawipa nih an bih a kan ti. Bawipa nih an bih kha a ka ci a tuk le ka celh lo. Keimah pilawng kum zong ah Bawipa nih an bih a ka ti le ka ṭih tuk. Bawipa bih kha ka ṭih tuk. Minung nih zeiti an ka tinak nih Bawipa nih zeitindah a ka hmuh ti kha ka nun nih ka ṭih bikmi a si. Bawipa duh lo ning bia ka chim sual maw? Rian ka ṭuan sual maw? Ka kar hlang sual maw ti hi ka ṭih tuk. Ka ṭih tuk. Voikhat cu chim awk zong ai dawh lo natein Bawipa nih fak tuk in ka nunnak a ka cawnpiak caah ka chim lai. Sianginn kan kai lio ah zun inn ah zun inn ah khi hnawmtam ka va thle. Ka hnawmtam cu ka thle. Ka hnawmtam cu ka thle le ka chuak ko ti ka toih vir ka toih le ka zoh le a ne nawi te ai nehmi khi ka hmuh. Nan si cio ve maw? Simi nan um la kha. A ne nawi te ka hmuh le kan ni kha inn tanh si kha kan i thiah dih siangngakchia kha kei kha ek put ṭawl kha keimah ka rian a si lo. Kei kha thlalang hnawh a si. Zumput a ṭawlmi nih khan ka ne nawi ṭawl kha fih ngai ve la cu keimah hmanh dawh ka fih la kal ta ka timh cu. Ka ka zoh le kai hmuh ko le ah ka ti le kal ta ka tim le ka van chuah bak hin Siavan hnuai sum chimmi Bawipa nih an bih ti ka rak ko. Bawipa nih an bih a ti le eh Bawipa nih a ka bih ka ti le ka kir le kan om tan cu tiang ten ka ṭawl ṭhan le ka chuak ṭhan. Ahohmanh nih an ka theih ṭung lo. Keimah lawnglawng nih ka theih. Zei ruangah thla kha tiang kha thil fate tiang ah Bawipa nih an bih zumh awk tlak si nunnak a ka hruai. Thiang Thlarau cawnpiaknak a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thil fate tiang zumh awk tlak nun ah an kan hruai. Cucaah kan fale pahnih nih a timi an timi cu Bawipa Thiang Thlarau hi ai palh bal lo le zumh awk tlak nun le teimaknak nun le zuam nunnak zuamnak te hna hi Bawipa Thiang Thlarau hruainak a si cu. Dinfelnak te hna hi Bawipa Thiang Thlarau hruainak a si cu. Atu cu pakhat cu cu lio cun an fale an hawile pawl kom hna hlah u ti si cang an nu le an pa nih. Kom hna hlah u khi an kal sual cang khi. Laitlang lei zong khi ti nan um le khi ai lo sa an i chuah kha an ti hna le an lung a fak tuk le zuamnak Thiang Thlarau nih zuamnak in a hruai hna. Hallelujah. Dinfelnak le teimaknak nun in a hruai hna le pakhat cu Norway ram ah khin amah cu Senthang kan naupa si i a thang tiah kan ti i Norway ram Barken Barken tiah kan au le Barken si lei ah medical ah a san taktak nak si kanmah Europe ram chung hmanh ah si lei ah sang ngaimi si. Anmah Norway mi hmanh nih a qualify lo ahcun kha kha si cawnnak khan a ngah lo mi memmai nih ngah lomi dirhmun bak ah atu hi a kum linak a kai cang hi. Hallelujah. Pakhat pa cu accountant in a di amah tein company a dirh cang. An van tlung ciammau le kan nau le nih an kan timi cu kan tlung le an nu le an pa nih a ti. Ka fa, ka fapa hi nangmah tal nih na cawnpiak lo le na ṭhithruai lo si si ahcun nu le pa nih kan celh ti lo an ti. Kal hlah u timi thlauhmi pawl kha kum thum, kum li, kum nga a van rau ciammam le Thiang Thlarau rianṭuannak zei a rel lomi kha Thiang Thlarau rianṭuannak zei a rel lomi fale kha kum li, kum nga an van rau ciammam le zu he sa he an i ciah. College hmanh an ong kho ti lo. Tanghra hmanh an ong kho ti lo. Cu ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak hruainak in nun ai seh chihmi fapa le pahnih hna cu company an dirh le medical in a kum linak tiang an kai. Hallelujah! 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 Kutbengnak in Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Cu ruangah cun aw Thiang Thlarau hi ṭih duh hna hlah usih. Thiang Thlarau nih cun hrokhrawl ah an kan hruai bal lo. Rawhralnak ah an kan hruai bal lo. Teinak, dinfelnak, zumh awk tlakmi sinak nun ah an kan hruai ko. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A si ne si cun cu Thiang Thlarau cu nang le kei nih khuazei hmun paoh ah a um i nang le kei nih zeitindah kan co lai ti si ahcun zeitindah nan co lai ti a timi cu lamkaltu thawng dal khat dal hnih chungah cun zeitindah Thiang Thlarau cu an co ti si ahcun thlacamnak in an rak hngak. Hallelujah! Cu ruangah cun thlacam hi daithlang hlah u. Thlacamnak in Thiang Thlarau an hngak le ani caan a za tiah Bawipa nih Pentecost ni ah a Thiang Thlarau kha zultu hna sinah a run thlah a si. Hallelujah! Hallelujah! A pahnihnak ah zeitindah Jesuh Khrih nih an kan ti? Halu a kan ti. Halu an kan ti. Thiang Thlarau cu halu nanmah nu le pa hi tluk in nan sualmi ṭhalo hmanh nan fale ca hrangah zeidah a ṭha ti nan hngalh. Hallelujah! Kha changreu an in hal tik hna ah lung nan pe hna lai maw ti si cu aw. Rul nan pe hna lai maw? Pe nei sei hlah. Hi tluk i a hrutmi hmanh nih kan pek ṭung hna lai lo kan fale ca ṭha bik kan hngal. Vancung i a ummi nan pa chinchin nih cun Thiang Thlarau i hal u law pe loin an um hna hnga maw ti. Hallelujah! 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 Thiang Thlarau kha hal u an kan ti ca hal ko hna u siu. Biatak chungah kan luhpitu a si hi. Dinnak lam ah kan hmuhsaktu a si hi. Zumtlak nun ah an kan kalpitu a si. Hallelujah! Zeitindah a ti ṭhan? Thawngṭha ngaihnak in an co e ti. Thawngṭha ngaihnak in lamkaltu dal hra 44 na rel thluahmah ahcun Cornelius le a chungkhur khar cu Peter nih a va kal i thawngṭha a chimh hna i thawngṭha a chimh cuahmah hna khan Thiang Thlarau nih a run tlak ciammam hna le Thiang Thlarau an sin ah a run ra ciammam i zeitin hlan um Thiang Thlarau cu an co ciammam le holh theih lo na holh thluahmah ti si kha. Cu tikah zeitindah ti zia Peter nih e Gentile mi hna zong nih Thiang Thlarau hi anmah ca lawng an i ruah le si lo Gentile mi hna ca zong pei a si ve hi ti a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cuticun zeitindah an ti rih? Lamkaltu hleikuanak ah cun kutchuannak in ti a ti. Paul nih khan a thla campiak an lu cungah kut a chuan i Thiang Thlarau kha an co i holh theih lo na holh thluahmah ti kan hmuh. Le cucaah cun Thiang Thlarau hi zeitindah kan co timi kha lamkaltu a fiang tein a chim. Cu ruangah cun pei thlacam daithlang hna lo usiu Bawipa Thiang Thlarau he kan i tong ko lai. Hal ko tuah hna usiu Bawipa Pa nih an kan pe ko lai. Thawngṭha chim zong hi a ngaih hi i harh tuk hlah usiu. Kan ngai cang ti duh hlah usiu. Atu tan nan ngaihnak ah Bawipa he nan i tong kho men aw. Jesuh Khrih kan nunnak ah hmunhma lak bak a Thiang Thlarau kan nunnak an kan umpi ko cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Thawngṭha kan ngeih pa cuamai kan nun a kan kheng a kan kheng i khek khuai in kan mitthli an kan tlakter i ngui ngui thlak i kan ṭahnak kha Bawipa Thiang Thlarau nih an kan ton caah a si ko cu te. Cu ruangah pei a za cang ti um lo thawngṭha ngaih hi hallelujah. Thla i campiak zong hi a za cang ti um lo. I campiak hna usiu. Hallelujah. Thla kan cam la ti cun a tlik in tli hna usiu. I ngai hna usiu. Kut chuannak hi duh tuk hna usiu. Zei ruangah cu ti cun pei Thiang Thlarau cu an rak co cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau cu khoika dah um ti kha cuticun kan co tikah khoika dah um ti cu zeitindah a ti ti si ahcun Korin kuat khat dal thum cang 16nak ahcun Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau cu nan chungah um zong kha nan hngalh tiah a ti. Cu Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka bawi i kan co bak ah cu Thiang Thlarau nih cun kan nunnak an kan um hnawh ti si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun Korin kuat khat hei paruk hlei kua i pakul ah cun zeitindah a ti ti si cun nan pum cu Bawipa Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti. Bawipa Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nan pa nanmah ta nan si lo Pathian ta nan si. Hallelujah. Cucaah nan pum hi amah sunparnak caah hmang u tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau cu khuazei hmun paoh ah um lawng si loin kan chung hrimhrim ah hin kan nunnak a hmunhma la. Cu ruangah cun zeitindah an kan ti? Nan pum kan pum hi Bawipa nih a Thiang Thlarau biakinn ti an kan ti. Cucaah cun na pum hi nangmah ta i ruat hlah. Tuzan caan ah ka pum hi van ka ti tuah u, van ka zul u. Ka pum hi keimah ta si lo. Bawipa Thiang Thlarau biakinn a si. A man in cawkmi ka si. Thisen in cawk, thisen man ka si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah ka pum hi amah sunparnak caah ka hman awk ding hrimhrim a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Korin kuat khat hlei thum hlei sarih ahcun cucaah cu Thiang Thlarau biakinn a hrawktu paohpaoh cu hrawh a si ve lai. Na pum hi Bawipa Thiang Thlarau biakinn a si i na hrawh ahcun Bawipa nih an hrawh ve lai. Tuzan caan ah zeitindah na pum na hrawh? Nangmah ta nai rel maw? Na duh le duh lo zong na pum hi nangmah ta si lo. Na kut na ke hi na duh le duh lo zong ah nangmah ta na si lo. Bawi. Bawipa ta si hallelujah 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 zei ruangah Bawipa nih a thisen in a cawkmi a si Na cohlan khawh la hlan khawh lo zongah na duh le duh lo zongah a luan ciami kum thong hnih ah khan na pum hi Bawipa nih a cawkmi a si. Hallelujah. Na pum hi a nunnak in Jesuh Khrih nih an cawk cang. A thisen in an cawk cang i amah a ta a si. A thiang thlarau biakinn ai ser cangmi a si. Cu ruangah cun hi biakinn hi ka thisen in cawkmi kan nunnak in cawkmi hi pum hi a hrawkmi paohpaoh cu keimah zong nih ka hrawh ve hna lai ti. Hrawh kan si hlan ah tuzan caan ah Bawipa sinah kan nunnak hi pe hna usih. Hrawh kan si hlan ah kan nunnak in amah sunparnak langhter hna usih. Daniel chungah zeidah kan hmuh a donghnak ah ka van chim lai. Daniel dal nga nak ah cun zeidah na hmuh lai ti si ahcun cang 20 le Daniel dal nga chung na van rel lengmang ahcun siangpahrang Belshazzar kong na hmuh lai. Siangpahrang Belshazzar cu zeidah a si ti si ahcun fa Babylon siangpahrang a si i cu Babylon siangpahrang cu voikhat cu a tim. Voikhat cu dal nganak zawn ah amah a bawi kum ah a ral nih Median le Median le Persian ral nih an kulh. An kulh i a ram khalak ding in an kulh. An kulh i a chung i ummi siangpahrang Belshazzar Nebuchadnezzar siangpahrang a fapa a zeihmanh a poi lo. Na ral nih an in kulh ti zong a zeihmanh a poi lo. A pu a pa thi nun amah nih a van a van penmi a si. Babylon cu a rum tuk, a ṭhawng tuk. Bible study kan tuah tikah kan hmuhmi cu an chimmi kha ai dan cio caah an chim a tam deuhmi kong ka van chim lai. Zeitluk in dah Babylon hi a rum ti si ahcun a rummi hi a neihchiah vialte hi rian ṭuan lo bak in um sehlaw kum 20 chung ei la ti si. Norway khi atu khi kum 40 chung an neih chiah khi rian lo in um bak hmanh hna sel atu i an neih khi an mipi khi kum 40 a cawm hna la ti si. Cutluk cun Norway ram khi a rum mu. Sina belte Babylon ram hi kha lio chan ah hin rian tuan lo bak in um sel a mipi hi kum 20 chung bak a cawm hna lai ti si. Cutluk cun Babylon a rum. A vanpang a chah ning le a san ning hi a vanpang a chah ning hi rangleng khi khatlei ah rangleng pahnih khatlei ah rangleng pahnih motor highway bantukin khatlei ah rangleng pahnih duh tawk in a kal khatlei ah rangleng pahnih duh tawk in kal cutluk cun a chahmi kulhnak vanpang a ngeimi a si. Zeitluk in dah a san ti si cun a cheu lebang cu pe 300 tiang a sang ti si. A cheu a sannak lebang cu pe 300 cu nan khurkhuruahnak zong a phak lo le kei lebang cu ka rel a si hnga hme maw ka ti a si ko an hei ti le mu archaeology pawl nih an chimmi a si caah zumh lo awk a ṭha lo. I cutluk cun a rumi a sangmi a si. Ti te khoi ka cut i sia cun din ei awk ngei hmanh sila ti te khoi kan dah a hmuh lai nan ka ti men lai. Ti hi Euphrates timi ti tiva hi a ram chungah a luangmi a si. A ṭha taktakmi. Cucaah cun a ram chungah din ei ding kum 20 rian a ṭuan lo zongah ral nih zeitluk i an kulh zongah chuak lo bakin ram chung i hren bakin kum 20 chung a mipi kha a neih cia a eiter khawh hna lawng si loin a ram chung hrimhrim zongah tiva ṭha tuk ai neih caah a zeihmanh a poi lo. Cu ruangah cun Persian le Median nih a ram leng in a kulhnak vanpang in do ding in an kulh ko natein a zeihmanh a poi lo. A zeihmanh a poi lo, zeidah a tuah ti si ahcun ai thawh i Jerusalem biakinn i chiahmi Pathian biaknak i hmanmi a biakinn chung thilri hrai pawl kheng pawl van pu a ti. Van pu law a sal a bawi le hna minung 1000 le a Pathian hmai ah kan lam la le zu le sa kan ding hna la le kan i nuam hna lai. Ra u auh hna le biakinn thiang i ummi umkheng vialte cu a van khomhter dih hna le zu le sa dinnak ah hman ai. Cu lio ah cun zeidah a hmuh ti cun a keng a kut borpi kha vanpang ah khan ca ai ṭial le ca ai ṭial le a kut borpi cu a hmuh ciammam le a hmai vialte a ṭih tuknak ah a dang dih cikcek. Hi ca ṭial i aho tal a ka leh piak khomi nan um maw tiah ahohmanh nih an leh kho lo. Na pupa chan in a ti. Daniel timi um le Pathian mi hman pa. Cucu na auh a si ahcun amah nih a leh khawh ko lai. An van auh le a timi cu Daniel nih a rel le zeitindah a ti. Siangpahrang Belshazzar nangmah cu na pa kha lungkhon in a um i cakei bantukin a tin a sau i a hmul dih ramtang ah cakei bantukin sahring a ei le Bawipa a ṭihzah lo ruangah keimah tinak in a khat ruangah Bawipa nih a ṭhum le ramlak i a vah le a umtuning vialte zong na theih dih na tein nang cu na lung a khong ko rih. Na lung a khong ko rih keimah tinak na khat rih tinak a si. Phorhlawtnak ruamkainak na khat rih, na rumnak nai bochan, na ṭhanchonak nai hnangampi mi zeihmanh ah na rel lo tinak hi a si. Kan ram kan sining le kan nunphung hi atu lio ah ai ai tlak ngaingai ka ti a ziaza le a cawlcangh dan ka. Cucaah Bawipa biakinn ummi umkheng kha zei rel loin na hman caah zohhmanh atu hi ka vanpang i ca ai ṭialmi hi mene mene tikel uphrasin ti a si tiah a ti. Mene mene ti cu zeidah a si ti a si ahcun Pathian nih na pennak ni cu a rel cang hna i a donghnak ni a phakter cang tinak a si. Hallelujah. Mene mene na ni hi an rel cuahmah a rel cuahmah atu a donghnak ni a phakter cang. Tikel cuai an thlai ciammau le Pathian cuai thlainak in an thlai ciammau le na tling ti lo Bawipa cuai ah. Hallelujah. Uprasin atu bak hin na ram cu cheu cang lai. A cheu cang lai. Atu zan hrimhrim ah hin nangmah cu thah in na um lai. Cu tluk in a kulhnak vanpang a chami, cu tluk in a rumi a ṭhawngmi, amah ai phorhlawt tikah Bawipa nih aw a ṭat lo tikah cun cu tluk i a vanpang le a rum a ṭhawnnak hi Pathian hmai ah zeihmanh a si lo kha. A ral zeiti i luh zong thei hlah. A chim ti le cang ka bak a ral nih an luh hnawh le cu zan ah cun a hngawng an tan an thah kha. Atu zan caan ah ka rel cuahmah lio hin Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka ruahmi cu Bawipa um le kheng timi cu zeidah a si ti kha Bawipa nih ka nunnak ah ka ruah. Hi Baibal ca ka rel hin kai fian tukmi cu Bawipa um le kheng cu Jerusalem i a um a kheng kha a sui hrai le a kheng kha chim duhnak a ngaingai te cun tu chun ni han a si ti lo dakaw. Nu le pa hna u le nau hna ṭha tein ngai hmanh hna u si. Thiang Thlarau cu khoika dah a um? Thiang Thlarau a biakinn cu na pum ka pum a si hi. Thiang Thlarau a um a kheng cu na kut na ke, na mit na hnar. Hallelujah. Kan pum chung kan zeizong vialte Bawipa Thiang Thlarau um kheng lawng te si. Nangmah duh paoh in tu zan ah na hmang sual maw? Na lungpuam nangmah nih zu le sa pumsa dih riamnak ah na hmang maw? Tuzan caan ah pumsa dih riamnak in kan hman i aw Bawipa nih dan an tat la an ka ti le a zeiti hmanh in tu chun ni tiang ah zei bantuk thil ṭhalo ka tuah zong ah zeiti hmanh ka um lo a timi pawl kan zate zohhmanh Bawipa nih kan ni caan a rel cang hi a dong cang lai hi a dong lai hi a kan rel cuahmah hi tuzan ah mi zeimawzat cu kan nun a dong hi Tuzan ah tu zeimawzat cu tukum tiang lawng kan nun a si men lai hi. Hmai kum tiang lawng a si men lai hi. Tu hnu kum hra kum 20 zong a si men ko lai hi. Bawipa um le kheng duh paoh in pumsa duhnak le nomhnaihnak ah a hmangmi kan zate. Tuzan ah i ralring hna usih. Bawipa ai lawm ti lo hi. A rawk cang lai hi. An kan hrawh cang lai hi. Minung cuaithlainak tlin ma biapi deuh Bawipa cuaithlainak tlin. Hallelujah! Hallelujah! Kan ni caan a rel cuahmah i atu hi Bawipa nih cuai an kan thlai cuahmah tang. Nang teh na nun hi Bawipa cuai ah na tling maw? Minung cuai cu a du a lek a du a lek lo. Bawipa cuai tlin hi a biapi bikmi a si. Bawipa cuai tlin hi a biapi bikmi a si. Bawipa cuai kan tlin lo ahcun kan pennak cu ṭhen i a um ti cun ngaihchia tuk a si cang. Pathian pennak ah kan i ṭhen cang lai. Cucaah cun atu zan caan ah kan sawm hna. Kan pum hi Bawipa Thiang Thlarau biakinn a si caah Bawipa Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma la seh law amah Thiang Thlarau nih hruai ko cang seh. Hallelujah! Kan kut kan ke kan hmur kan ka kan tuahsernak kan zeizong vialte hna hi a um la kheng a rian ṭuannak a si caah a her a ti ning in Bawipa nih kan nunnak hmang in a lianngan a sunparnak ah langhter ko cang seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan zate Bawipa Thiang Thlarau nih hmunhma kan nunnak a la ko seh. Thiang Thlarau hi ai hawikommi nun kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Kan nunnak ah amah biatak in hruaimi le zeipoah ah Thiang Thlarau cu bawmtu a si le na nunnak ah nai tei khawh lomi vialte kha kan nunnak ah Bawipa bawmh ka herh ko ti tuah hna usih. Ka thinlung i teinak ding caah Bawipa Thiang Thlarau nang kan herh ko. Ka tuahsernak i teinak ding caah Bawipa Thiang Thlarau nang kan herh ko. Hallelujah! Ka zu le ka san ka luat kho lo Bawipa Thiang Thlarau ka luatter ko. Ka bawm ko, bawmtu Thiang Thlarau a si. An kan bawmh lawng si lawm biatak nunnak a pe an kan hruai lai cu. Kan theimi thawngṭha kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.